और अपने मुशायरे के दौरान अपनी तवज्जो दरकाने के बावजूद इसलिए कि आप पहले भी हमारी सबक follow the lighted escape path along the aisle floor, which will guide you towards the emergency exit. Please read the safety instruction cards placed in the seat pocket in front of you. Dear मेरा बेल्ट लेने के बाद